Ой, на Гүлдерді чыр чыр жібереміз чыр. бе? Сол. Эй, гүлдерді жытта, мен сен чыр қылайын. Эй. Ой, молодец. Мені қарай ма. Бар чығана. Эй, ой, молодец. Мүнтіп мүнтіп тұр. Эй, чырқтай дүйі тай еші. Эй, қана, мүнтіп мүнтіп тұрбайсың дүзі. Ой. Қана, мені қара. Ой, молодец, отыр. Ақырын. Эй, мені қара. Мүнт, жәжі мүнтіп тұр. Мүнт қайты. Ой. Екі қолың мәнін сүнтпейсің, екі қолың мәнін. Эй, тей қолың мәнін тағы. А, сүнтесің бе. Эй, бұтыңды қарма. Мүнтіп тұр. Жа?